21 marzo 2021 26esima giornata della memoria dell'impegno e ricordo delle vittime innocenti delle mafie. Anna Nocera, Giorgio Verdura, Emanuele Notarbartolo, Emanuela Sansone, Luciano Nicoletti, Andrea Orlando, Gio Petrosino, Lorenzo Panepinto, Mariano Barbato, Giorgio Pecoraro, Bernardino Verbo, Giorgio Gennaro, Giovanni Zangarà, Costantino Stella, Giuseppe Rumore, Giuseppe Monticciolo, Alfonso Canzio, Nicolò Alongi, Paolo Lipuma, Croce e di Garce. Paolo Mirmina, Giovanni Orcel, Stefano Caronia, Calogero Faldetta, Carmelo Minardi, Salvatore Varsalona, Giuseppe Zaffuso, Castrenze Ferreri, Salvatore Mineo, Gaetano Circo. Pietro Ponzo, Vito Stassi, Giuseppe Cassarà, Vito Cassarà, Giuseppe Compagna, Domenico Spatola, Mario Spatola, Pierpaolo Spatola, Sebastiano Bonfiglio, Antonino Scuderi, Carmelo Lobrutto, Biagio Pistone, Antonino Ciolino, Antonio Mancino, Santi Milisenna, Andrea Raia, Calogero Comaianni, Filippo Scimone, Calcedonio Catalano, Agostino D'Alessandro, Calogero Cicero, Fedele De Francisca, Michele Di Miceli, Mario Paoletti, Rosario Pagano, Giuseppe Scalia, Giuseppe Puntarello, Giorgio Comparetto, Angela Talluto, Raffaele Miceli, Angelo Lombardi, Vittorio Epifani, Vitangelo Cinquefalmi, Imerio Piccini, Masina Perricone Spinelli, Gaetano Guarino, Pino Camilleri, Giovanni Castiglione, Girolamo Scaccia, Giuseppe Biondo, Giovanni Sant'Angelo, Giuseppe Sant'Angelo, Vincenzo Sant'Angelo, Giovanni Severino, Filippo Forno, Giuseppe Puglura, Niccolò Azoti, Fiorentino Bonfiglio, Mario Buscone, Pietro Loria, Francesco Sassano, Emanuele Greco, Mario Spampinato, Giovanni Labrocca, Vincenzo Amenduni, Vittorio Levico, Giuditta Levato, Accorcio Miraglia, Pietro Macchiarella, Nunzio Sansone, Emanuele Busellini, Margherita Clesceri, Giovanni Grifò, Giorgio Cusenza, Castrense Intravaia, Vincenza Lafata, Serafino Lascari, Giovanni Megna, Francesco Vicari, Vito Allotta, Giuseppe Di Maggio, Filippo Di Salvo, Vincenzo La Rocca, Vincenza Spina, Michelangelo Salvia, Giuseppe Casarrubea, Vincenzo Loiacono, Giuseppe Magniacci, Calogero Caiola, Vito Pipitone, Luigi Geronazzo, Epifanio Lipuma, Placido Rizzotto, Giuseppe Letizia, Calogero Cangelosi, Marcantonio Giacalone, Antonio Giacalone, Antonio Di Salvo, Nicola Messina, Celestino Zapponi, Giovanni Dasquier, Vita Dorangricchia, Vincenzo Campo Ingrao, Carlo Guarino, Vito Guarino, Francesco Gulino, Candeloro Catanese, Michele Marinaro, Carmelo Agnone, Quinto Reda, Carmelo Lentini, Pasquale Marcone, Armando Loddo, Sergio Mancini, Antonio Pugusa, Gabriele Palandrani, Giovanni Battista Aloe, Ilario Russo, Giovanni Calabrese, Giuseppe Fiorenza, Salvatore Messina, Francesco Butifar, Leonardo Renda, Antonio Sanginiti, Provvidenza Greco, Domenica Zucco, Filippo Intivi, Salvatore Carnevale, Giuseppe Spagnuolo, Pasquale Almerico, Antonino Pollari, Vincenzo Di Salvo, Vincenzo Savoca, Giovanni Russo, Anna Prestigiacomo, Giuseppina Savoca, Vincenzo Pecoraro, Antonino Pecoraro, Antonino Diamanti, Cosimo Cristina, Paolo Buongiorno, Antonino Giannola, Paolino Riccobono, Enrico Mattei, Giacinto Puleo, Giovanni Marchese, Giuseppe Tesauro, Pietro Cannizzaro, Mario Malausa, Silvio Corrao, Calogero Vaccaro, Pasquale Nuccio, Eugenio Altomare, Giorgio Ciacci, Marino Fardelli, Concetta Lemma, Cosimo Gioffre, Carmelo Battaglia, Giuseppe Burgio, Giuseppe Piano, Salvatore Suorio, Orazio Costantino, Giovanni Dumè, Salvatore Bevilacqua, Mauro De Mauro, Rita Cacicia, Rosa Fazzari, Andrea Gangeni, Nicolina Mazzocchio, Letizia Palungo, Adriana Vassalla, Annalise Borff, Angelo Casile, Franco Scordo, Gianni Aricò, Luigi Lo Celso, Pietro Scaglione, Antonio Lorusso, Vincenzo Riccardelli, Antonella Valenti, Ninfa Marchesi, Virginia Marchesi, Giovanni Spampinato, Giovanni Ventra, Domenico Cannata, Paolo Di Maio, Alberto Calassone, Maria Giovanna Elia, Salvatore Feudale, Angelo Sorino, Emanuele Riboli, Nicola Ruffo, Giuseppe Bruno, Calogero Monreale, Gretano Cappiello, Francesco Ferlarino, Domenico Facchineri, Michele Facchineri, Tulio De Micheli, Giuseppina Utano, Cristina Mazzotti, Angelo Calabrò, Alfredo Manzoni, Giovanni Pomponio, Luisa Fantasia, Gerardo D'Arminio, Giuseppe Moscarelli, Caterina Liberti, Salvatore Falcetta, Carmine Apuzzo, Salvatore Longo, Salvatore Buscemi, Francesco Vinci, Alberto Capua, Vincenzo Ranieri, Vincenzo Macri, Francesco Paolo Chiaramonte, Mario Ceschina, Rocco Corica, Pierantonio Castelnuovo, Agostino Aiello, Rocco Gatto, Stefano Condello, Vincenzo Caruso, Pasquale Polverino, Giuseppe Russo, Filippo Costa, Attilio Bonincontro, Donald McKay, Mariangela Passiatore, Adriano Ruscalla, Michele Germanò, Ugo Triolo, Peppino Impastato, Antonio Esposito Ferraioli, Salvatore Castelbuono, Gaetano Longo, Paolo Giorgetti, Pasquale Cappuccio, Fortunato Furore, Augusto Rancilio, Pasqualino Perri, Alfonso Sgroi, Filadelfio Aparo, Mario Francese, Michele Reina, Giorgio Ambrosoli, Giorgio Boris Giuliano, Calogero Di Bona, Cesare Terranova, Lenin Mancuso, Giovanni Bellissimo, Salvatore Bologna, Domenico Marrara, Vincenzo Russo, Antonino Tripodo, Rocco Giuseppe Barillà, Carmelo Di Giorgio, Primo Perdoncini, Baldassarre Nastasi, Orlando Legname, Gersanti Mattarella, Giuseppe Valariotti, Emanuele Basile, Giannino Losardo, Pietro Cerulli, Gaetano Costa, Carmelo Ianni, Domenico Beneventano, Marcello Torre, Vincenzo Abate, Giuseppe Giovinazzo, Ciro Rossetti, Filomena Morlando, Bruno Vinci, Graziella De Palo, Italo Toni, Antonio Colistra, Adelmo Fossati, Silvio De Francesco, Giuseppe Gulli, Pompea Argentiero, Lucia Altavilla, Donata Lombardi, Tammaro Cirillo, Vito Ievolella, Sebastiano Bosio, Leopoldo Gassani, Giuseppe Grimaldi, Vincenzo Mule, Domenico Francavilla, Mariano Pirone, Giuseppe Salvia, Mariano Mellone, Rossella Casini, Giuseppe Cottitta, Michele Borriello, Francesca Moccia, Lorenzo Crosetto, Pier Michel, Onofrio Valvola, Angelo Di Bartolo, Annunziata Pesce, Lucio Ferrani, Luigi D'Alessio, Rosa Visone, Nicolò Piombino, Antonia Salazzano, Pio La Torre, Rosario Di Salvo, Gennaro Musella, Giuseppe Lala, Domenico Vecchio, Antonio Valenti, Rodolfo Buscemi, Matteo Rizzuto, Silvano Franzolin, Luigi Di Barca, Salvatore Raiti, Giuseppe Di Laborello, Antonino Burrafato, Salvatore Nuvoletta, Antonio Ammaturo, Pasquale Paola, Paolo Giaccone, Vincenzo Spinelli, Carlo Alberto Dallachiesa, Emanuela Setti Carraro, Domenico Russo, Calogero Zucchetto, Carmelo Cerruto, Simonetta Lamberti, Giuliano Pennacchio, Andrea Brumile, Luigi Gaffiero, Antimo Graziano, Gennaro De Angelis, Anna Maria Esposito, Antonio De Rosa, Elio Di Mella, Salvatore Dragone, Mario Lattuca, Giovanni Gambino, Francesco Borrelli, Alfredo Agosta, Francesco Panzera, Vincenzo Enea, Giovanni Canturi, Raffaele Del Cogliano, Aldo Germano, Attilio Pesce, Filippo Scotti, Luigi Gravina, Gian Giacomo Ciaccio Montalto, Pasquale Mandato, Palmina Gigliotti, Graziella Maesano, Maria Maesano, Pompeo Panaro, Bortolo Pesce, Salvatore Pollara, Mario D'Aleo, Giuseppe Bonmarito, Pietro Morici, Bruno Caccia, Rocco Chinnici, Salvatore Bartolotta, Mario Trapassi, Stefano Lissacchi, Sebastiano Alonzi, Francesco Imposimato, Domenico Cegliento, Antonio Cristiano, Nicandro Izzo, Gioacchino Crisafulli, Francesco Brunitto, Salvatore Zangara, Patrizia Scifo, Vittorio Scifo, Luigi Cangiano, Lia Pipittone, Simone Di Trapani, Giuseppe Bertolami, Domenico Cannatà, Serafino Trifanò, Francesco Pugliese, Pippo Fava, Renata Fonte, Crescenzo Casillo, Giovan Battista Altobelli, Lucia Cerrato, Anna Maria Brandi, Anna De Simona, Giovanni De Simona, Nicola De Simone, Luisella Matarazzo, Maria Luigia Morini, Federica Taglialatela, Abramo Vastarella, Pier Francesco Leoni, Susanna Cavalli, Angela Calvanese, Carmine Mozza, Valeria Moratello, Giovanni Calabro, Michele Brescia, Santo Calabrese, Vincenzo Vento, Pietro Busetta, Salvatore Squillace, Francesco Fabrizi, Salvatore Ele, Bruno Adami, Giuseppe Agatino Cannavò, Paolo Signorino, Agostino Mastro di Casa, Pietro Patti, Giuseppe Mangano, Gioachino Taglialatela, Sergio Cosmai, Giovanni Carbone, Barbara Rizzo Asta, Giuseppe Asta, Salvatore Asta, Beppe Montana, Antonino Cassarà, Roberto Antiochia, Giuseppe Spada, Antonio Enrico Monteleone, Giancarlo Siani, Viaggio Siciliano, Giuditta Milella, Carmine Tricone, Graziella Campagna, Giuseppe Machela, Mario Diana, Marco Padovani, Gianluca Canonico, Domenico De Maio, Angelo Piscardi, Giuseppe Nomor, Giovanni Nomor, Paolo Bottone, Giuseppe Pillari, Filippo Ceppa, Antonio Morreale, Francesco Alfano, Vittorio Esposito, Salvatore Venino, Claudio Domini, Filippo Salsone, Giovanni Giordano, Lunchiata Spina, Antonio Bertuccio, Francesco Prestia, Domenica De Girolamo, Luigi Staiano, Maglio Ferrillo, Salvatore Letta, Giovanni Garcea, Sebastiano Morabito, Nino Duva, Luigi Aiavolasit, Francesco Guadaluppi, Francesco Paolo Semiglia, Giuseppe Rettichi, Rosario Iozzia, Giuseppe Cutruneo, Rosario Montalto e Antonio Civinini. Carmelo Ganci, Luciano Pignatelli, Giovanni Di Benedetto, Cosimo Aleo, Agnello Giordano, Giovanni Mileto, Antonino Scirto, Paolo Svezia, Paolo Ficara, Roberto Rizzi, Amedeo Damiano, Giovanni Selis, Giuseppe Insalaco, Giuseppe Montalbano, Natale Mondo, Donato Boscia, Grazia Scimè, Francesco Megna, Alberto Giacomelli, Antonino Saetta, Stefano Saetta, Mauro Rostagno, Luigi Ranieri, Carmelo Zaccarello, Girolamo Marino, Amiello Cordasco, Giulio Capilli, Pietro Ragno, Abed Maniani, Raffaele Antonio Talarico, Michele Virga, Giuseppe Mascolo, Francesco Salsano, Danfranco Trezzi, Domenico Carabetta, Walter Briatore, Roberta Lanzino, Francesco Crisopulli, Giuseppe Caruso, Francesco Pepi, Marcella Tassone, Nicola D'Antrassi, Vincenzo Grasso, Paolo Vinci, Salvatore Incardona, Antonino Agostino, Ida Castelluccio, Domenico Cartiello, Anna Maria Cambia, Termena Pannone, Pietro Giro, Donato Cappetta, Calogero Loria, Francesco Longo, Giovanni Battista Tedesco, Giacomo Catalano, Pietro Polara, Nicolina Biscozzi, Pasquale Primerano, Pasquale Miele, Giuseppe Tiziana, Gerry Essan Maslow, Gaetano De Cicco, Domenico Guarraccino, Salvatore Benaglia, Gaetano Di Nocera, Michele Piromalli, Claudio Volpicelli, Andrea Cortellezzi, Antonio Dunofrio, Vincenzo Medici, Giuseppe Tallarita, Nicola Giuritta Iachino, Emanuele Piazza, Giuseppe Trania, Giovanni Bonsignore, Antonino Marino, Rosario Livatino, Alessandro Rovetta, Francesco Vecchio, Andrea Bonforte, Giovanni Trecroci, Saverio Purita, Angelo Carbotti, Domenico Catalano, Maria Marcella, Vincenzo Micelli, Elisabetta Gagliardi, Giuseppe Orlando, Michele Arcangelo Trimoni, Angelo Raffaele Longo, Raffaella Scordo, Calogero Lapiana, Antonio Nugnes, Pasquale Felicello, Marco Tedeschi, Ferdinando Barbalace, Marcella Di Levrano, Sergio Esposito, Andrea Esposito, Tobia Andreozzi, Antonino Pontari, Piero Carpita, Luigi Recalcati, Giuseppe Sottile, Luigi Volpe, Nicola Ciuffreda, Antonio Cezza, Cristina Pavesi, Salvatore Pellegrino Pratella, Valentina Guarino, Angelica Pirtoli, Giuseppe Sceusa, Salvatore Sceusa, Vincenzo Leonardi, Antonio Carlo Cordopatri, Angelo Riccardo, Demetrio Quattrone, Nicola Soverino, Andrea Savuca, Domenico Randò, Giovanna Sandra Stranieri, Antonio Scoperillitti, Libero Grassi, Fabio De Pandi, Giuseppe Aliotto, Antonio Rampino, Silvana Foglietta, Salvatore D'Addario, Renato Pio, Francesco Tramonte, Pasquale Cristiano, Stefano Siragusa, Alberto Varone, Vincenzo Salvatori, Serafino Ogliastro, Giuseppe Grimaldi, Salvatore Atieni, Nicola Guerriero, Giuseppe Sorrenti, Antonio Valenti, Nunziante Scibelli, Vincenzo Giordano, Salvatore Vincenzo Surdo, Gaspare Palmieri, Ignazio Aloisi, Onofrio Addesi, Francesco Augurusa, Giuseppe Piccolo, Pasquale Malgeri, Antonio Lodovico Bruno, Cirino Catalano, Michele Cianci, Domenico Bruno, Giovanni Cento, Cosima Valente, Domenica Pruzzese, Filippo Parisi, Salvatore Aversa, Lucia Precenzano, Paolo Borsellino, Antonio Russo, Fortunato Arena, Claudio Pezzuto, Salvatore Mineo, Giuliano Guazzelli, Giovanni Falcone, Francesca Morvillo, Rocco Di Cillo, Antonio Montinaro, Vito Schifani, Paolo Borsellino, Agostino Catalano, Eddie Walter Cosina, Emanuele Aloi, Vincenzo Limuli, Claudio Traina, Rita Atria, Paolo Ficalora, Luigi Sapio, Egidio Campaniello, Pasquale Di Lorenzo, Giovanni Panunzio, Gaetano Giordano, Giuseppe Borsellino, Antonio Tamborino, Mauro Maniglio, Raffaele Pitiello, Emanuele Sauna, Giovanni Lizio, Antonio Di Bona, Giovanni Carnicella, Antonio Muto, Pasquale Auriemma, Pasquale Pagano, Paolo Coviello, Vincenzo Costa, Stefano Ceratti, Matteo Toffanini, Giuseppe Coletta, Alfio Camillo Giuga, Beppe Alfano, Lollò Cartisano, Pasquale Campanello, Vincenzo Danna, Vincenzo Vitale, Gennaro Falco, Nicola Remondino, Domenico Nicolò Pandolfo, Maurizio Estate, Fabrizio Nencioni, Angela Fiume, Nadia Nencioni, Caterina Nencioni, Dario Capolicchio, Domenico Nicitra, Carlo Lacatena, Stefano Picerno, Sergio Pasotto, Alessandro Ferrari, Musafir Drissi, Padre Pino Puglisi, Raffaele Di Mercurio, Andrea Castelli, Angelo Carlifi, Calogero Zaffuto, Riccardo Volpe, Antonino Vassallo, Francesco Nazzaro, Giorgio Vanoni, Luigi Iannotta, Antonino Spartà, Salvatore Spartà, Pietro Vincenzo Spartà, Giuseppe Marino, Antonio Mazza, Fabio Garofalo, Michele Molfetta, Diego Passafiume, Giuseppe Sapienza, Vincenzo Garofalo, Antonino Fava, Peppe Diana, Ilaria Alpi, Miran Rovatin, Luigi Bodenza, Maria Teresa Pugliese, Giovanni Simonetti, Salvatore Bennici, Francesco Maniscalco, Nicolas Green, Melchiorre Gallo, Giuseppe Russo, Cosimo Fabio Mazzola, Liliana Caruso, Agata Zucchero, Leonardo Santoro, Palmina Scamardella, Antonio Novella, Francesco Aloi, Francesco Bruno, Saverio Liardo, Antonio D'Agostino, Angela Costantino, Carmelo Magli, Rosario Mauriello, Mourou Sinan Kouakou, Francesco Marcone, Serafino Fama, Gioacchino Costanzo, Peter Ivule Oniedeke, Fortunato Correale, Antonino Buscemi, Giuseppe Montalto, Giuseppe Ciglia, Claudio Manco, Antonio Brandi, Gianmatteo Sole, Genovese Pagliuca, Pietro Sanua, Pierantonio Sandri, Giuseppe Giammona, Giovanna Giammona, Francesco Saporito, Natale De Grazia, Cesare Boschin, Michele Ciarlo, Marcello Palmisano, Giovanni Carbone, Giuseppe Di Matteo, Francesco Tambone, Giuseppe Puglisi, Anna Maria Torno, Giovanni Attardo, Davide Sannino, Santa Puglisi, Salvatore Botta, Salvatore Frazzetto, Giacomo Frazzetto, Maria Antonietta Savona, Riccardo Salerno, Rosario Ministeri, Calogero Tramuta, Celestino Fava, Antonino Moio, Raffaele Pastore, Antonino Polifroni, Salvatore Manzi, Concetta Matarazzo, Michele Cavaliere, Francesco Giorgino, Nicola Melfi, Luigia Esposito, Giuseppe Lafranca, Ciro Zirpoli, Giulio Castellino, Agata Azzolina, Raffaella Mupoli, Silvia Ruotolo, Angelo Bruno, Francesco Marzano, Andrà Di Marco, Ambrogio Mauri, Vittorio Rega, Augusto Moschetti, Luigi Fanelli, Michele Lerna, Incoronata Sulazzo, Maria Incoronata Ramella, Elirda Zausci, Salvatore De Falco, Rosario Flaminio, Alberto Vallefuoco, Giuseppina Guerriero, Luigi Ioculano, Domenico Geraci, Antonio Condello, Maria Angela Ansalone, Giuseppe Maria Biccheri, Giuseppe Messina, Graziano Montoni, Giovanni Gargiulo, Giovanni Volpe, Orazio Sciascio, Giuseppe Iacona, Davide Ladini, Saverio Ierace, Antonio Ferrara, Salvatore Ottone, Rosario Salerno, Stefano Pompeo, Filippo Basile, Iso Tellarai, Matteo Di Cagna, Vincenzo Vaccaro Notte, Luigi Pulli, Raffaele Arnesano, Rodolfo Patera, Ennio Petrosino, Rosa Zazza, Anna Pace, Marco De Franchis, Francesco Salvo, Elisa Valenti, Antonio Lippiello, Salvatore Vaccaro Notte, Antonio Sottile, Alberto De Falco, Ferdinando Chiarotti, Francesco Scerbo, Giuseppe Grandolfo, Domenico Gullaci, Maria Colangiuli, Hamdi Lala, Gaetano De Rosa, Saverio Cataldo, Daniele Zoccola, Salvatore De Rosa, Giuseppe Falanga, Luigi Sequino, Paolo Castaldi, Gianfranco Madia, Valentina Terraciano, Raffaele Iorio, Ferdinando Liguori, Felice De Martino, Tina Motoc, Michele Fazio, Carmelo Benvenia, Stefano Ciaramella, Antonio Della Bona, Maria Grazia Cutuli, Federico Del Prete, Torquato Ciriaco, Uzan Balichi, Antonio Petito, Giuseppe Francese, Francesco Santaniello, Stella Costa, Fabio Perissinotto, Domenico Pacilio, Gaetano Marchitelli, Claudio Taglialatela, Paolino Avella, Michele Amico, Giuseppe Rovescio, Antonio Vairo, Paolo Bagnato, Bonifacio Tilocca, Annalisa Durante, Stefano Biondi, Paolo Rodà, Gelsomina Verde, Dario Scherillo, Matilde Sorrentino, Francesco Estatico, Fabio Nunneri, Massimiliano Carbone, Antonio Landieri, Francesco Graziano, Antonio Graziano, Antonio Maiorano, Attilio Manca, Francesco Rossi, Attilio Romanò, Francesco Fortunio, Giuseppe Riccio, Daniele Polimeni, Gianluca Congiusta, Pepe Tunevic, Emilio Albanese, Fortunato La Rosa, Salvatore Buglione, Daniele Delcore, Loris Di Roberto, Rodolfo Pacilio, Michele Landa, Antonio Palumbo, Anna Polikovkaya, Giuseppe D'Angelo, Luca Cottarelli, Luigi Sica, Francesco Gaito, Umberto Improta, Giuseppe Veropalumbo, Luigi Rende, Carmela Fasanella, Romano Fasanella, Domenico Denittis, Filippo Salvi, Mario Costabile, Domenico Noviello, Marco Pittone, Raffaele Gargiulo, Raffaele Granata, Giuseppe Minopoli, Lorenzo Riccio, Raffaele Manna, Samuel Quacu, Christopher Adams, Eric Afo Yeboah, Quame Antui Julius Francis, Haji Ababa, Alex James, Francesco Alleghieri, Gabriele Rossi, Antonio Ciardullo, Ernesto Fabozzi, Peppino Vasile, Domenico Dodò Gabriele, Pietro Berlandiano, Gaetano Montanino, Nicola Nappo, Lea Garofalo, Antonio Cangiano, Salvatore Barbaro, Vittorio Maglione, Barbara Corbi, Nicola Sarpa, Teresa Buonocuore, Angelo Vassallo, Gianluca Ciminiello, Carmine Cannillo, Francesco Ligorio, Vincenzo Liguori, Giuseppe Mizzi, Carlo Cavanacciuolo, Maria Concetta Cacciola, Giuseppe Di Terlizzi, Tita Bucca Fusca, Andrea Nollino, Basquale Romano, Filippo Ceravolo, Nicola Cocò Campolongo, Domenico Petruzzelli, Vincenzo Ferrante, Roberto Mancini, Flori Mesuti, Mariano Bottari, Domenico Mattimucci, Jenny Cesarano, Michael Giuseppe Russo, Luigi Galletta, Anotoli Corona, Silvio Mirarchi, Ciro Colonna, Maria Kindamo, Luigi Luciani, Aurelio Luciani, Daphne Caruana Galizia, Anna Rosa Tarantino, Gian Cuciac, Martina Cusnirova, Amadou Valde, Aladì Cissai, Moussa Cande, Ali Dembele, Lassan Bultain, Alal Bouazè, Moussa Ture, Lachel Adoush, Aungu Joseph, Ebere Ujulua, Bafudi Kamaraku, Aladì Cezai, Alassana Darbo, Eric Coartengu, Romanus Mbeke, Giumana Gire, Francesco Della Corte, Marielle Franco, a loro e a tutte le vittime innocenti delle quali non abbiamo ancora notizie, va la nostra memoria e il nostro impegno. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.